Pagrosaryo tana pu. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan at ding sablang bansa dian mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya namang keti, ban mukung karing mabie ampon karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ing misterios pigunaman tamu pu ngeni, yapin ing misteryo ning sala. Ing mumunang misteryo, ing pangabinyag nang Jesus king Ilug Jordan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno. Iuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king sala, ing mumunang mala king kasalan king Cana. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, kami king api na ning infierno. Iuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo king sala, ing pamipahayag ning kayarian ning Dios. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, iuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning sala, ing pamanaliwa na aske ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, iuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na itang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a maypapastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning sala, ing pangatatag ning banal a Eukaristia king tauling apunan. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indu ning mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung king manga tatangis keni karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o pamapakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a bengi pu. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Kaniting banal a misa, yabe tala pu kareng kekatang panalangin ing kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul. Antimurin, deng kekatamung mass sponsors, deng Parish Catechetical Ministry at deng Soldiers of Christ, Agapita Jimenez, Alicia Yumul, Annalisa Siron, Ann Zita, Aurelio Escoto, Avelina Acosta, Catalina at Edwin Regala, Sel Sason, Connie Lee, Edna Galura, Eduarda Fernandez, Erlyn Cortez, Epifania Carreon, Francisca Carreon, Gloria Carreon, Gloria Matic, Jennifer Cueto, John Bennett Viray, Jonabel Yambao, Josephine Fernandez, Kelvin Tolentino, Linda Mercado, Leoncia Padua, Evelyn Sotomayor, Mercedita Dungca, Mervin Maniago, Mila Veroy, Limpa Puno, Nora Nakpil, Rebecca Sicat, Renato Mamucud, Rosabella Banawa, Rosa Sinamban, Rosemary Castillo, Rochelle Espiritu, Ruby Rosa Rodriguez, Valerie Ann Sicat, kambe da ring karelang pamilya. Para king wedding anniversary nang Eds and Kate Regala, king alang anggang kapaynawan da ri Teotista, Elita, Celia, Florentina, Orly, Ramon, Lucia, at Lope. Yabe tala naman pu ing kapasalamatan nang Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Principio and family, Jess and Agnes Sarmiento and family, Gloria Gigante and children, Zenaida Pagcu, Mr. and Mrs. Modesto Buchu, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Billy, Ruchi, Brian Boy Singyan, Lourdes Escoto, Rene Rivera, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mr. and Mrs. Eli Carlos, Mr. and Mrs. Rick Laksamana, Lerma Dizon, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Mert and Sinya Dizon, Stephanie Canda, Nick Dow family, Noel, Alex, Faith, Colina, Medi Pinlac de Leon, kambe ra pu ring karelang pamilya. Special intention nang Mayor and Mrs. Eduardo Demandatu, Councilor Ron Dungca, Councilor Lucky Labung, Miss Ria Cruz, Luigi Gamboa, Josefina Gozun, Encarnacion Bernardo and family, Jesse Salak and family, Maria Norin Mendoza, Maria Elena Pelayo, Garcia family, Beth Manugue. Para king complete healing nang Maria Filipina David Macapagal at Veneranda Messina. Para king quick recovery nang Teodora Dizon, Ines Torres, Francis Torres, Terence Torres, Maria Baluyut, Teodoro Torres Jr., Hilda Torres, Justin Torres. King alang anggang kapaynawan da ring kaladua da ri Leonor, Noli, Edwin, Fernando, Loreta, Francisco, Melquiades, Jose, Jaime, Emiliana, Rafaela, Jericho, Alfredo Jr., Teofilo, Miralinda, Olimpia, Maria, Rita, Maria Dolores, Amelita, Elecita, at Javier. Anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Simbang bengi, malama bengi, ing King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Kapatad, kaniting katlu tamung pamagsimbang bengi, damdaman taya ing kayausan kang San Jose, king e ya tatakut. Pablasang atyu ya ing Dios, busal tamu, ya ing Emmanuel. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pan panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ikang makalukluk, Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ikaming magkasakit king sadya ming pupusanan pauli ning pamikasala a kekami menalipan, itimawa mu ke sana kapamilatan ning bayung pangabait a babie ning Anak mu kekaming panenayan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru na ning propeta Jeremias. Ngana ning Ginu, datang murin ing aldo nung kapilan mamili kung metung a ari a manibat karing palipi nang David at maging anti ya keya. Manibala yang mitmung kabiasnan itang aring ita, at daptan neng matulid at ing hustisya king kabilugan a kayarian. Potang ya na ing ari, mipanatag la bili ring memalen ning kabilugan a Juda, at mibiebie la ring memalen ning Israel king kapayapan. Mayaus yang ing Ginu ya ing kekatamung talapagligtas. Datang murin ing aldo, nganang sasabi ning Ginu, nung kapilan ding memalen e na la kapilan man sumpa kanaku, bilang mabie Dios a milual karing memalen ning Israel king labuad na ning Ehipto. Nune sumpa la kanaku bilang mabie Dios a milual karing memalen na ning Israel ibat king bansa king dane norte, at karing sablang aliwang bansa nung nu ku la inugse. Kanita manuknangan na la king mismung sarili rang bansa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan mangga man kapilan. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan mangga man kapilan. O Dios ko, ing kekang ari keka yang turuanan, matul a alang pamangabiran, king kekang hustisya dakayanan me sana, ban king mitmung katuliran, keya yang pamahalan ing kekang balayan at karing mayalipit ibie neng katuliran. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan mangga man kapilan. Sagipan na la ring pakakalulung keya daralung, at ding taung mipaimburisan a mangailangan kasaupan. Lunusan na la ring maina at kalulu, at iligtas na la ring alang agyu. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan mangga man kapilan. Purian ye ing Ginu, ing Dios ning Israel, a bukud papasari karing makapagmulalang dapat. Purian yang alang angga ing mayupaya nang lagyu, mananu na sanang kumatmu ya king ligaya na ning yatu. Amen. Amen. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan mangga man kapilan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Makanyan pangapalyari ing pangabait nang Jesucristo, i Mariang ima na at i Jose, atin lang pamitanguanan kasal. Bayu ra ikuang mikasal, meyakit king i Maria, mikalaman ne. Iti milyari king upaya ning Banal a Espiritu. I Jose a maging asawa na metung yang taung banal at makatuliran. E ne buring misalbag a marine i Maria inya binalak nang kawanyanan yang lihim. Kabang isipan na ing makanyan, pepakit ya keya king paninap ing metung a anghel ning Ginu. Ngana keya, Jose, a lahi nang David, e mu pikakunuan ing balausnan meng pakikasalan i Maria, uling ing kagli na milyari ya king kapamilatan ning upaya ning Banal a Espiritu. Ibait ne ing metung a anak a lalaki at ika, ausan meng Jesus, uling ya ing magligtas king keyang balen, king keyang pamikasala. Milyari iting sabla, ban matupad ing sinabi ning Ginu king kapamilatan ning propeta. Kumagli ya ing metung a dalaga, at ibait ne ing metung a anak a lalaki, at iti mayaus yang Emmanuel. Ngana wari, ing Dios kayabe taya. Inyang migising ya i Jose, tiparan na ing inutus da keya ning anghel ning Ginu. Pekikasalan ne i Maria, dapot e ne teginan i Maria, anggana king beit ne ing metung a anak a lalaki, a pemalagyuan nang Jesus. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu. Ikit yu na pu siguru, o mekad ikayu mismu memialung na kayu. Keni pu, alang Christmas party, e, bawal ne pu. Pero kareng mengalabasan, usu la pu reng Christmas party, at e pu mawala ing parlor games ne pu. Pwera ketang atin lang premyu reng sinambut, neng kai, atin no mang consequence deng mesambut. Akit yu pu ini kareng mapilang game show, lalu na potang celebrity la deng mamialung. E wari pu atin neng kai itang pakatakap la, potang kai kanita, kai ka maka-blindfold ya. Kaybat, kabit me ing gamat mu, ngara. E balu nung nukar me kakabit ing gamat mu. Ngana nang neng kai atin igad. Neng kai atin pung, ano ini, tugak ne pu. O kaya neng kai atin namang dagis, nga tamu. E balu nya pin, e me maibug ikabit ing gamat mu, uling mikakunu ka. You do not know what is in store for you, nga me balu na makaparad para keka. O kaya neng kai pu, itang basu la, pero e la malino. Nung mesambut ka, mamili kang metung. Kaybat, inuman me. E mu naman balu nung nanu atin karin. Ngana nang toyu ya, ngana nang aslam ya, o kaya neng kai pu itang ebun a sagiwa ne pu, yang atyu karin. Mitakutan ka uling e mu balu nung nanung atyu karin. Ala rin pu anyang misan, man atyu pa pu ima ku kanita. Ima ku pu, e katakut kareng basta malati, kuting, tuta, ne pu, lakwas na karetang dagis a bubuit, ne pu. Makapangiligkig la ngana, makatakut la ngana. Misan atyu ku pu, seminarista ku pa kanita, anyang ating lumabas keng arapan na, bubuit ya. Kulaysak neng kulaysak, "Ay, Mai! Mai! Mai!" ngana, kulait neng kulait kaku. E na ku akit, bakit nukarin ku, atsu ku pu keng babo lamesa. Mumuna ku pang tatakut pala kaya. Kaluguran kung kapatad, oren, tang potang e mu balu nang nanu ing atsu keka, mitakutan ka. Nya namang misan, parlor games mu naman. Pinyalung yu ne pu siguru ini. Tang mangabit lang bote keng arapan mu, atlu. Kaybat, e ka pa maka-blindfold. Ngana sumabi keka, "O yan, Mong, pari na ku pu kanta. E mu dapat tuturan deng bote, lisyan mu la, munta ketang wanan, munta ketang kaili, munta ketang wanan, ngana munta ketang kaili. Dapat ala kang tuturan kareng bote." Awa, ngaku, tindanan ke, aduang takbang, wanan, aduang takbang, kaili, ngaku. Tsaka ra na ku binlindfold. Aroy, paring mataba. Mialung ne kanyan. Durut, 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 durut. Bagya-bagya ne pu. E mu balu nung nukarin ka lumabas, kapakakalale ku. Ay, ke tiran, ngaku. Pinandit, e ku ne naman tiran, ngaku. Kagaling ning paring mataba, ngaku. Miras ne pu ketang katataulian. Finish line, ngara kanaku. Anak, masaya. E ko tiran deng bote. Lakwan me, Mong, ing kekang blindfold. Dana, leko ke ing blindfold ku. Lumawe ka gulut, linawe ku gulut. Ala no man deng bote. Kaybat na pala nita, leko da la rin deng bote. Sabi ku keng sarili ku, binolang ing paring mataba, ngaku. Pero pekibat na pu nitang metung, "Among," ngana, "gawa mi naman wari keka ita," ngana. "Siyempre, e ra ka buring manasakit, e ra ka buring mipahamak," ngara. Siguru pu makanyan pin, potang e mu balu nung nanu ing makapanaya keka. Atsu ing takut. Balamu mu karalumduman ya naman na e me maibug arapan, e me maibug sulungan, uling makatakut ya. Palage ku pu yan ing karanasan nang San Jose kening kekatamung ebanghelyu ngeni. Mekad ketang keyang malagwang kaisipan, yapin itang mesira na ing planu e, mesira na ing paninap na, na iya mitalakad yang familia kambe nang Maria. Anya telaga na na kawanyanan ya lihim ing Indung Birhen. Pero kening ebanghelyu dimdam tamu, pepakit ya kaya ing anghel keng pamilatan ning metung a paninap. At in-explain na ngan ing egana-gana milyari. I Maria, wa man dalaga ya, dapot lilungan ne ning Banal a Espiritu at milamnan ya, pablasang yang mepiling maging indu na ning Anak ning Dios. Kabang babasan ke pu ing ebanghelyu, e kaya lalu ku megulu kaisipan i San Jose, ngaku. Kasakit na nita, dalaga ya pero manganak ya. Dalaga ya pero milamnan ya. Kasakit nang kasakit nita, palage ku lalung meging karalumduman ing katsu kang San Jose. Pero ketang bandang tauli, karin taya pu akit ing mayap a balita. Anyang sabian ning anghel kaya, "Jose, e ka mitatakutan," ngana. At ketang katataulian sinabi na, ing anak a mibait kang Maria, mayaus yang Emmanuel. Ngana wari, ing Dios, hey, kayabe taya. Ing Dios kayabe taya. Mitakutan ka pa. Potang sabian na kekang, "E ka tatakut, Jose." Mengari mu sinabi na, "E na ka paburen ning Apung Ginu. Bante na ka. Ing Dios kayabe taya, atsu ya busal tamu." Kaluguran kung kapatad, oyni ing mayap a balita ning Ginu kekatamu, na itamu ngan mandatila ya ing Dios kekatamu. Ala tang sukat pitakutan, agyang pang you do not know what is in store for you. E mu balu nung nanu ing parasan mu, e mu balu nang makapanaya keka, pero ing importante atin kang kayabe. Anak ta pa pung malati, potang mabinyag ing metung a anak, e wari anti ya na, manyinding kandila deng pengari, kaybat sindian da la ring karelang tegawan, pane pung panabilin, e ko pu gagamit lighter o posporo. This is a very beautiful symbol na reng pengari manyindi la from the Paschal candle, symbolizing Christ, ing Ginung Jesus, na e ne paburen ing anak a iti, kapamilatan da reng pengari, na talakad la, na e re paburen ing anak a gaking pandagul na. Aliwa mu ita, dening pengari sindian da la ring kandila da, deng tegawan. Aro, 20 la ren, bawi keng parapat nga. Karin pa mu, balamu mo wari, ita, e la mu kabud keng parapat den. Itang sinindi rang kandila, mangaring sabian da, ala ka king karalumduman. Wa, e mu balu nung nanu ing makapanaya king pamandagul mu, pero atyu kami keni, ikami ing mamie sala at aslag keka. Makanyan mu naman keng kasal, e wari? Da atyu la keni keng arap, pero reng pengari da, atyu la keng mingatba. Bang kanita palto rang makaantabe la, makasaup la karela. At kaybat tegawan, atyu la naman karin para panakitan. Ali, ali, ali pala. Detang atyu la ren tegawan bang kanita, ilang talakad mu naman as godparents. King mata ning Apung Ginu, pengari lang mantabe karela. Sumaup mu naman karela. Ikami pung pari, makanyan mu naman e. Anya pung yaku, before ordination, ing katakutan ku, tang nanu ing maging bie ku anting pari. What is in store for me as a priest? Masakit ya pung pakibatan, pero rugo, potang atyu na ka keng ordination rite, tumpak ne ning obispo ing gamat na, balamu sabian na, e kami gaganaka, atyu ing Apung Ginu, atyu ku, aku ing tatang mu, saupan da ka, ngana. Makanyan mu naman, deng kapatad a pari, atyu la ngan, at kaybat pangadi ra kang tunggal-tunggal, aliwa mu ita, kaybat na ita, the kiss of peace, assuring you, atyu kami keni, kayantabe mu kami, saupan da ka, atyu ya ing Apung Ginu, busal tamu. Kaluguran kung kapatad, o ini ing panagkat na ning Apung Ginu kekatamu. Dakal a bage alang kasiguraduan keti king bie. Dakal a bage neng kai king pamaglayag tamu, sundu ku pa, e ku na balu nung nanu ing atyu ken. Pero ana ning Apung Ginu, e mu pikakunuan balausnan, lalu na nung kayapan ya yan, lalu na nung ikakayap de deng aliwa. Ining panaun a atyu ta ngeni, panaun ning pandemya, tune ya pung makatakut. Alang kasiguraduan, e wari. Kapilan ya pu datang ing bakuna? Alam mu na lang, mekapakibat kekatamu, ne, uling ala tang balu nung kapilan ya datang kekatamu. Ala pung kasiguraduan, aliwa pu kanu ing COVID ing makamate. Siguru atin na kong kakilala o mekad kapamilya, me-inflict kaniti, itang miyawa kaniti. Aku pu, e pu aliwa kanaku nung sabian nung ninu, pero very close to me, nganang sinabi, "Among, ing COVID e na kapaten. Ing makamate keka ing takut mu," ngana, lalu na potang ika nandili keng kuartu, ana. Ala na kang gagawan nung e na mu, mangadi, mangadi. Paminsan-minsan ating mangumusta keka keng cellphone, ngana. Pero ing makatakut, ngana, lumual ku pang mabie kete, o lumual na kung abu, ngana. O ita ing makatakut, o ita ing maka-paralyze keng takut mu. Kaluguran kung kapatad, o ini ing assurance na ning Apung Ginu kekatamu. Wa, karalumduman ya yan. Pero, ngana ning Ginu, e ka tatakut, nganing anghel, nganing Dios, at ing mibait kekayu, yapin ing Dios atyu busal tamu, ing mayayaus a Emmanuel. Amen. Talakad ta pu para king panalangin ding malda. Manalangin tamu king Dios Ibpa tang atsu banua, a mitubud kang Jesucristong keyang Anak, ban maging metung kekatamu, at ban ibayu na kata ngan king wangis na. Nga ta ngan pung manalangin, Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ban ing Santa Iglesia, mitmung katapatan nang isundu ing inumpisa nang obrang Kristo para king ikakayap da ring sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ban ing yatu, lubus neng tanggapan i Kristo at atakman no ing pakayap nang upaya ning keyang grasya. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ban ding sablang pamilya, lubus dang akilala ing pangaatsu nang Kristo karing sarili dang pamibale-bale at pagkapilitan dang sumulung king katapatan at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ban itamu ngan, Makapagsadya tamu para king pangabait nang Kristo, kapamilatan ning pamagkapilit tamung maging tapat karing aldo-aldo tang obra at katungkulan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, at iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. O Dios a Ibpa mi, birian mung ing Anak mu maging tau yang kalupa mi, ba keng makapakirake king keyang pangaDios. Saupan mu kaming makibat mitmung katapatan king aus mung isadya mi, manusig ding makatau ming pusu king dibinu mung kaburian. Iti ngan pu aduan mi king lagyu nang Jesus a Anak mung mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, idala na ke sana niting Eukaristia king bie nang alang angga ning kekang Anak a mete, ban mikabus kami king kamatayan. iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing keyang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king keyang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya nang Juan a talapaminyag ing keyang panyatang at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekatamu, kitmuan na katamung tula. Ngeni pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryu ning keyang pangabait, kanita potang datang ne dasnan na katang masigasig makabante at manalangin, kabang ding pusu tamu maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan manalangin. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ing banua, mipnu ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ing Kristu dintang ya, at datang ya pa, king Birhen Maria, mibait ya. Ing Kristu dintang ya, at datang ya pa, Maranatha, amen, datang ya pa. Itangan pu. I Kristu dintang ya, at datang ya pa, king Birhen Maria, mibait ya. I Kristu dintang ya, at datang ya pa, Maranatha, amen, datang na ka. Inya ngeni gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie, a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu karing amanung tiru na ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti mo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, at e mu ke kabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisanmetung ya. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilanman kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Isang dalaga'y maglilihi, batang lalaki ang sanggol. Tatawagin siyang Emmanuel, Emmanuel. Batang lalaki ang sanggol, tatawagin siyang Emmanuel, Emmanuel. Magalak sinilang ang poon, Kekayu pung kapatad mi, atsu karin kekong pibale-bale, a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atsu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra katanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atsu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para karing ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose. San Rafael Arcangel. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose. Itangan pu. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, tatanggap keng pakalulu king kekang Santa Iglesia, isadya mu ke sanang magmasusi kambe ning matampang dangalan king daratang a kapiestan ning kekaming pangayatbus. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Pasalamatan tala pu reng kekatang mass sponsor ngening kabengian, deng pung katekista, ampo pu reng Soldiers of Christ. Bukas pu, king 7:30 na ning bengi, den pung kekatang mass sponsors, deng EMDC, at itang alas 4 na ning abak, Parulug and Phase 2 la pu. Dakal pung salamat kareng sponsors ta, palakpakan ta la pu. Ing misa midaun ne, ume tana, e ta tatakut, ing Dios tiyubusal tamu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi pu.